Senyum bibihné diastun sujati, kenyel ané rasayang diastun limané pangancan tua, nanging Luh tetep sida ngelutin. Yadiastun seduk basané sing jaan magelekan, yéning pianakné kondén karuan ngajeng. Kadi rasa pianakné utama, mangkin galah iraga ngwales. Sakadi laksana angin, tresnan mémé kén raga, sing suud-suud lakar nyayangin. Ampura mara nyidang ngaé sabates makenyem, dumugi lantang tuuh i mémé. Kasayangin mémé anggon bukti tresnané, suksma suba nyayangin tiang. Yadiastun seduk basané sing jaan magelekan, yéning pianakné kondén karuan ngajeng. Kadi rasa pianakné utama, mangkin galah iraga ngwales. Sakadi laksana angin, tresnan mémé kén raga, sing suud-suud lakar nyayangin. Ampura mara nyidang ngaé sabates makenyem, dumugi lantang tuuh i mémé. Kasayangin mémé anggon bukti tresnané, suksma suba nyayangin tiang. Sakadi laksana angin, tresnan mémé kén raga, sing suud-suud lakar nyayangin. Ampura mara nyidang ngaé sabates makenyem, dumugi lantang tuuh i mémé. Kasayangin mémé anggon bukti tresnané, suksma suba nyayangin tiang. Satu orang ibu mampu menghidupi 10 orang anaknya, tapi 10 orang anaknya yang sudah dewasa, yang sudah berkeluarga, belum tentu bisa memperhatikan satu orang ibunya. Ira Rama mautsaha pang sing kanti pianakné makenta. Ngemasin ngalih utang, lakar nyekolahang. Ngarepang hidup luungan tekén rerama rasayang. Nanging sayang, disubané pianakné pada makeluarga. Lebihan perhatian tekén pianak kurenan. Rerama sakit-sakitan, sing pati taunan. Nguda sing dinuné maurip, raga ngrunguang. Nguda disubané mati, mara pangelingin. Nguda sing dinuné maurip, raga nyayangang. Nguda disubané mati, mara maseselan. Pipisné bekelin pas nganyudang. Kal genah masih sing ngidang mlanjang. Dedaran janjané sodang. Toh masih sing ngidang kal ngajengang. Nanging sayang, disubané pianakné pada makeluarga. Lebihan perhatian tekén pianak kurenan. Rerama sakit-sakitan, sing pati taunan. Raga ngrunguang, nguda disubané mati, mara pangelingin. Nguda sing dinuné maurip, raga nyayangang. Nguda disubané mati, mara maseselan. Dék, né mémé, Dék. Da bena sanget sebet. Anak amula amoné nyén tuh urip méméné, Dék. Mémé dini nak suba maan tongos ané madan melah. Melah-melah nyén kadék jumah ngajak nyamané. Da bena pati magerengan. Ngajak beli, ngajak mbok, ajak kurenan. Melangin ngempuang cucun méméné. Jani uling dini mémé mareng ngalih gaé pang ada anggo ngamertaning cucun méméné. Amun to gén nyén mémé adékna. Mémé sing dadi nyén makelo-kelo bakal mareraosan ngajak kadék. Nguda sing dinané maurip raga nyayangang, nguda disubané mati mara maseselan. Pipisné bekelin pas nganyudang. Kal genah masih sing nyidang mlanjang. Dedaran janjané sodang. Toh masih sing nyidang kal ngajengang. Nanging sayang, disubané pianakné pada makeluarga. Lebihan perhatian tekén pianak kurenan. Rerama sakit-sakitan, sing pati taunan. Raga ngrunguang, nguda disubané mati mara pangeling.